Wala, paano bumitaw ka na sa, ano? Pakinggan mo, Joseph. Pakinggan mo. English pa yun na, oh. Little one uli. One, little two uli. Yeah. Shoulders. Little toes daw. Little toes. Shoulders, knees and toes. Knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Knees and toes. Yung ayun naman iyang ano, one little two. Dali. Head and toes. Oh, one little to na. One little two. Yan naman kwan, yan naman Beauty and the Beast. Pakinggan mo, Joseph. Oh, open arms. So now wherever you will go pala. Finish na daw, finish. Yung kwan, yung ano yung request niya sa kotse? Where is the lamp? Where is the lamp? Yun lang. Ano pa, yun na yung kanta pa uli? Ella. Paano pag di nakasabit? Ella. Ineng, Ella. Yeah, Ella. Iisa pa lamang. Oo na yan, ay tiyan. Bakit ko nang ganito? Lamig pa naman daw. Iba na. Di pa mahabot. Dapat matibay ang ano? Nakapitaw doon sa... O, tapos kapag nakahoy, o. Pag nakabitaw doon, hindi patay na. Bakit kayo nag-meeting, ma? Kaya matagal, o.